Kani nindot ni sayaw-sayaw todo. Dual lirios simot na ako katulo gagas kay init kaayo gikan marsimbre. Abi na ako summer na pero dili pa di ay sa iro gahalhal. Batasan po sa tawo murag mga iro. Kaya ginako iro ra maganghal hasta tawo mura po noon tao o iro. Kung maglagot ka sa iro nanong ako man ang apilo nimo labay. Dili man ako ang kontra nimo kun naingon ka piring imong gihampak. Putbuton man kaayo ka huli na pero kulong imong buhok. Murag wala ka kaginhawa sa kalibutan unya porting pagkainita. Pastilan ayaw tawo no pagabusa sa atong alaga o mananap. Kilain ra ba kaayo atong panahon init kaayong panahon. Ayaw mo og sapot kay init kayo ang panahon. Kaya to ang paglakaw kaging ra pa kayo nag-uga kaon gyud daw tubig. Ayaw mo og sapot kay init kayo ang panahon. Kaya atong paglakaw kaging ra pa kayo nag-uga kaon gyud daw tubig. Init na ang panahon dugangan pa gyud sa atong nawong. Wala ra nimo huna-huna ang atong udra sa atong ipangbuhat. Atong giingon magtabangay raw ta pero tabangan may noon og bira aron mauplok. Katong tawo imong gikalagutan dili ra ba na siya maayon. Hasta ang kalibutan na suko kay atong batasan mura og iro. Ingon ani mo usig iro gusto kang sample di ara paminaw. Pero iyang tingog mura og pukpok. Naod sa manayabag atong kalibutan wala ko plastarong-tarong. Ayaw mo og sapot kay init kayo ang panahon. Kaya natong paglakaw kaging ra pa kayo nag-uga kaon gyud ta og tubig. Ayaw mo og sapot kay init kayo ang panahon. Kaya natong paglakaw kaging ra pa kayo nag-uga kaon gyud mo og tubig. Gilambing nimo sa hapon dili ra kuno maghabol. Init pa kayo ang panahon o dili angay maghabol-habol. Wala kitay paatuan ani ingon tugnaw mo reklamo. Inog init reklamo gihapon mura na pug iring ang imong temperature. Tan-awa ang iring kay inog tugnaw mangita na pud siya og init. Inog init talang-talang na pod kay mangita na pud siya og bugnaw kuno. Pastilan nga unsa man ang kalibutan murag masabdan murag dili parihas gyud ni kulagoy basta pag mo lagi sakto kay pakalog ka. Ayaw mo og sapot kay init kayo ang panahon. Kaya natong paglakaw kaging ra pa kayo nag-uga kaon gyud ta og tubig. Ayaw mo og sapot kay init kayo ang panahon. Kaya natong paglakaw kaging ra pa kayo nag-uga kaon gyud ta og tubig. Ayaw mo og sapot kay init kayo ang panahon. Kaya nga tong paglakaw kaging ra pa kayo nag-uga kaon gyud ta og tubig. Ayaw mo og sapot kay init kayo ang panahon. Kaya nga tong paglakaw kaging ra pa kayo nag-uga kaon gyud ta og tubig. Dual